lxir fell-awen, ɛeslama-nwen ar ɣur-neɣ. Wa isem-iw Dardar Xaled. I terbaɛt-agi-nwen isem-is? Terbaɛt isem-is Talwit. Wa isem-iw Xaled. Waki isem-is Zahir. Waki isem-is Sufyan. Sufyan Suɛla, waki Ɛaziz Bumra. Waki Ɛaziz. Winna Yasin. Sufyan Suɛla, s umata aql-aneɣ di lferḥ. Toujours di lferḥ. Anda yella lferḥ, talwit ad terzu. Voilà, Sufyan Suɛla. Bla ma nettu talwit. Txedmem aṭas timeɣriwin? Ad iseqwa Rebbi lfuruḥ. Anda tɛeddam irkelli? Nɛedda presque toute la Kabylie. Ulac anda nbedd ara di la Kabylie. Les associations, les associations, di taddart, timeɣriwin, di la radio, nexdem akked Saɛid Friḥa di la radio, la chaîne deux. Ulac, nbedd aṭas, aṭas i nexdem. Aql-aɣ dagi. La, txuṣṣ-aneɣ lemɛawna. Ad nmudden akka afud, ad n-iɛawnen, ad nban, ad nufrar. Ad nissin i merra, ad nissin akk le monde. D acu i nettḥewwis nekni? Ad nmudden akka akudem, akka, l'association dinna di Canada, neɣ n'importe quel pays. Ad nmudden akudem, ad nxedem l'invitation, exemple. Voilà. Bac ad nban. Voilà, ad nekkes lxiq. Voilà, merci عليكم، يعطيكم الصحة. On y va. صحيت، صحيت.